Tuchun zong Bawipa ṭha caan zeimawzat kan hmannak chungah lunglawm tein Bawipa nih caan kan hmanter khawh caah tampi ka lawm. Kan fale mino zong nan cung tampi kan i lawm. Si khawh chung in hla nan cawng peng. Khrihfabu cheukhat ka tlawnnak hin hla remh kho lomi Khrihfabu an tam ngai i kannih mino hi pelh lo te bak in hla na kan ramh piak peng le kan i lawm taktak ti kha mino cung zong lunglawmhnak van chim ka duhmi a si. Cun tunai i donnak le lunglawmhnak van thenhnak khan kan hrelh sualmi te um le van kan ngaithiam u law zaangfahnak tein Solomon nu le fale khoi thlen an ṭhut cu van kan dir piak ta le kan lawm ko hnga. Solomon nu le fale kha eh ka lei khin khi kan kut van beng hna usih. Si ani hi khual ah pawcawmnak ruah an kal ve i rak kan tlawng i kan lawm tuk. Member ṭha, member fel taktak an si. Nih chung zong hi kan lawm tuk hringhran. Cun Sungli zong kha van dir ta tuah seh. Sungli kha Eh, kan lawm tuk. Sungli zong he kanmah member rak si ko nain pasal nei le Khrihfabu dang an um le nain kanmah bu bantuk in naihniam tein ṭhudir pengmi si i caan zeimawzat chung khual leng an um nain tu he kan pawngkam te ṭhudir ding in an rak ra ṭhan le kan lawm tuk. Rak pum lengmang ti zong kha kan sawm. A dang hrelh sualmi nan um ti maw? Hrelh hi a fak ngai cu aw le pawngkam hrim nih khan theihpi a ṭha. Kan theih hna lo sual zongah Bawi Khrih min in kan ngaithiam law kan chungtel lamhla rak ummi pawl rak tlungmi lunglawm tein kan don hna. A kan tlawngmi zong lunglawm tein kan don hna. Chungtel si lomi lamhla lamnai in a kan pumpitu nan dihlak Bawi Khrih min kan don hna ti kha van nolh ṭhan ka duh le cu vial si ko selaw kan hrelh zongah kha pin cu na kan ngaihthiam cang ko la, kan ngaithiam te ko ti zong kha van chim ka duh fawn. Bible van rel ko selaw tuchun i ka thimi Bible hi kan theih zungzalmi Mathai thawngṭha chung ta kha si lai. Mathai dal 7 cang 20 le cang linak kha ka van rel lai i cauk kan mi nan um si ahcun Mathai dal 7 cang 20 le cang li in 27 tiang kha si lai. Cucaah hi ka bia a thei i a zulmi cu lungcung ah a inn a sami mifimpa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak piin a hrenh. Sihmanhsehlaw lungcung i sakmi a si caah khan a pur lo. Sihmanhsehlaw hi ka bia a thei i a zul lomi cu thetse cungah a inn a sami mihrut bantuk, mihrut pa bantuk a si. Ruah a sur, ti a lian, thlitu nih fak pin a hrenh i a pur, a rawk cikcek i a tlu, tiah a ti. Cun Jeim chungah khan si Jeim Jeim a ngan pathum chung khan si ka duhnak zawn te ka van rel lai. Hi kong ah hin palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun, ka chim duhmi cu hi vawlei cung fimnak in ka fim ti aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah i cang seh. Zeicahtiah hi vawlei fimnak i a ruahmi cu Pathian hmaiah cun pakpalawng a si. Cathiang nih Pathian nih mifim hna cu an zernak lila ah khan a foihter hna tiah a ti bang hin a si taktak. Cathiang nih cun Bawipa nih mifim mi hna ruahnak cu pakpalawng a si ti kha a hngalh tiah a ti rih. Cucaah cun ahohmanh nih minung tuah khawhmi thil kha kan i phorhlawt awk a si lo. Cathiang kan relmi Bawipa nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Mah Baibal hi nizan ah thawngṭha chimnak ah ka topic ngaingai cun kaa thim si lo nain tuchun ka chim dingmi hi caan zeimawzat chung kha kaa tim i ka lungchung tein chim ding in kaa timhmi ka um. Zeimawzat cu study zong ka tuah cang. Asinain nizan kha mi ka hin khual i rak kan tlawngmi hna lunglawmhnak thlacam tuahpiaknak um i cu kong he pehtlai in study ka tuahmi ah khan khi a vai ling kan ti la cu a va pehtlai khan mihrut le mifim kong khi hong um le a a ṭha tuk tiah study ka van tuah chih le tlawmpal te ka chim le a ka phung chim ding ka thlen ah ṭha ko rua la mi a ṭhat tuk ṭung ti kha kaa timh lio khan ka lung a chuak. Nizan kha caan kan van hmang i caan tawi deuh hmanh a si tawn caah khan ka chim manh lo ka ti la cu tlawmte lawng ka chim le ka sia khi herh ngai le a zei khom si sela Pathian sinah thlacam tuah ning law kai thleng ko rua la ka ti le mah cucu ka van i thleng le nizan in tuzing tuan tein ka tho i ka van i thleng. Ka chim duhmi cu theih zungzalmi Baibal a si i khi kan ngakchiat lio tiin te ko sih kan zin hi tukmi Baibal a si ko nain tuten ah hin keimah ka nunnak ah cun a thar in rian ṭuan ngaingai ti kha biahmaiṭhi bantuk in van langhter ka duh i thlacamnak te he in ngeih khawh tu kha i zuam cio hna usih ti kha van sawm kan duh hna. Mi hi Matthai ngan pasarih lawngah si loin Luka thawngṭha dal ruk 47 49 khin fiang tein Jesuh nih a ṭialmi um. Le cuka a ṭialmi cu scholar pawl nih zeitindah an ti ti cun Luke nih a ṭialmi hi zei kan ti la Palestine si loin Hellenistic Hellenistic city ta kha base a tuah an ti. Asinain Matthai nih cun Palestine ram i thil a cangmi vialte kha a mit in a hmuh dihmi kha mei hi base a tuah le a ṭial ti kha an langhter. Le timi cu cu caah cun Luke nih ṭialmi nak hin Matthai ṭialmi hi zapi ca khan a fiang kho deuh an ti le keimah zong nih khan ka fiang deuh ve. Zeicahtiah Luke nih a ṭialmi kha va zoh u law hmailei i kar hlannak dingah lam kan hmuhsak hna a ti nain mihrut le mifim ti kha langhter lo. Lungpi cung le thetse cung i inn a sa min langhter. Nain Matthew nih Matthai nih cun direct bak in khan lungpi cung i inn sami le thetse cung i inn sami ti khan a van tahchun ti khan cun thetse a theimi kan caah cun fiang ngaingai lungpi theimi kan caah cun a van fiang chinchin le cucaah cun Luke thawngṭha rel loin Matthai tu ka van relnak si. A si a chim duhmi a sullam kha cu a vai khatmi kha si. Jesuh nih an palh sual lai ti a phang tuk i nun dan an thiam khawh nakhnga ding tiah tahchunnak banibia a van lakmi khi a si. Le kha lio ah khan Palestine ram hrawng kha a rocar ngaingai i ni zong a lin taktak. A rocar ni a lin. Kha lio caan i thetse cung i inn sak kha a hmunh lo tukmi kha a hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in kha lio caan i a rocar tuk ko na tein ṭha tein hram cawhmi, hram thukpi thlakmi i sakmi cu a hmun tuk. Zeitluk thlichia a hran zongah ṭho, ṭo a hran zongah khan a rawk bak lo ti kha Matthai caṭialtu nih cun a hmuh. Le cucaah cun ziah mei inn sak tikah hin mifim mi nih an sak bantuk khan ṭha tein foundation te ko sih hram hi thukpi in bunh i rawh ti lo hi a ṭha ko lo maw ti khi si. Mihrut nih cun hei sang innpi cu aa dawh ngai ko nain a ngan zong ngan ngai ko nain a hram a feh lo caah khan ruah lo ning pi in thli hrang ruah a sur le a pur dih ko ti kha a va hmuhmi cu si. Le Luke kong kha cu kan van chim cun a hmuhmi kha hmun dang a si caah a sau zong sau lai caah khan biathai ta tun lak u si. Le cu caah cun minung nunnak ah hin Jesuh nih khan kha thil sining vialte a hmuh tikah khan nun an palh la ti ka phang tuk hringhran. Le cu caah cun cu bantuk i nun palh lonak dingah cun tiah hi bianabia hi innsatu pahnih bianabia hi a rak chimnak kha a si ti kha a background bantuk kan ti la ma van langhter hmasa ka duhmi cu a si. Le a timi cu Bawipa Bawipa tiah nan ka ti ko nain ti ka nawlbia kha nan ngeih ṭung lo i keimah chungah hngetnak um ṭung lo si ahcun nan hmun lai lo ti khi si ko. Mirang ca khan van ṭial mu khat le kamah sen khat le kamah vai rock an ti zei kan ti la lungpi these mihrut mifim do doing not doing ti bantuk khan an ṭial le a ṭha ngai. Tuah ahcun ma cu lungpi thim ahcun ma cu zei kan ti la na tuah ahcun ma cu na fim ahcun ma cu sinain na tuah lo ahcun thesi cungah inn na sak ahcun na hruh si ahcun ti kha fiang te khan van langhter le a van pi au ṭha tuk hnga nain ka ti manh ti lo le a ṭha kho tuk. Bawipa aa hngatchan i lung cung i inn a sami hna nunnak ah thluachuah um ning le an hmunh ning le sihmanhsehlaw hram ṭha tein Bawipa nawlbia bunh ṭung loin mah duh cerei kan ti hnga ma mah le thil ti khawhnak lawng bochan in a cawlmi hna an pur thluahmahnak kha a si. Le mah cucu fiang te khan van langhter tikah khan zeitindah Jesuh nih khan kha lio chan i a cangmi kha mi hna an nunnak dingah hin thim an i palh lo dingah ti kha a langhter le Jeim zong nih van langhter ve mi cu ka van relmi khi si. Mifim le mihrut kong khan ṭha tein Jeim nih khan van langhter ṭhimṭhiam. Le hi kong he pehtlai hin Bible ka van zoh tikah hin zeitindah kan fian khawh hnga ti ka ruah tikah khan lungpi cung i inn a sami hna lungpi cung i inn sami hna kan ti tikah hin Bawipa aa bochan i Pathian hi ṭha tein hram a thlami hna nunnak ah zeitluk in dah lunglawmhnak um timi kha pakhatnak bik van zoh usih ti kha ka duhmi a si. Chim duhmi cu Bawipa nawl zulh kha fim ah a chiah le zulh lo kha hruh ah a chiah. Kanmah nih cun zei kan ti la kha tiang kan ruah khawh lo ahcun kan dihlak hin a fim ngai khin i ruah khi a fawi te. Nizan zong tlawmpal ka chim i Khrihfa upa zeimawzat an ṭhu i Khrihfa upa ca hna khan cu ngaih zong va har pah la pastor zong khi kan hei si ve ko nain ka ti. Khrihfabu chung hna i hruaitu chairman secretary hei ti bantuk officer dirhmun hna hei ṭuan nu si zong pa si zong ah ah Khrihfabu chungah hin keimah pei ka fim bik le ka zaat bik le an ka thim ko kha ti kha minung lei cun ruah khi a fawi te. Asinain tuchun ah hin kan ruah ti si lo nain na hrut tiah in ti u si lo hong ka ti ve ka duh bak kha lo. Mi hrut hmanh khi na hrut ti cu an duh lo cu. Na hrut ti nak cu na fim deuh lo ti ṭhan ti. Na hrut ti bak nak cu na fim deuh lo hi ti khi a ṭha deuh an ti le a si ngai ka ti. Le a hrut bak mi khi ti ko silo Pathian nih ka chim sual cun ka ngaithiam silo mu. Khi a hrut pah mi khi cu van um rih ta usih. A hrut bak mi hmanh khi na hrut ti cu an celh lo ti si cu. Tuchun i ṭhumi vialte hi Jesuh chim ning le hmuh ning in kan hruh le kan fim khi van i tah ding khin ka duh caah fiang deuh khin ka van chim bia khi kai zuam bia si. Na hrut ti cu hohmanh nih kan duh lo ka ti u le tu ah hin keimah sin cu chim hlah mi sin khin na hrut tuk an ti tiah Sanri nu nih khan hei ka chim sala Jesse nu nih a hrut tuk an ti tiah ka chim sala ka thin hung bak ko la zei thla ka hruhnak si amah nak ka fim deuh ti kha ra ko la cu Senri nu sin ka khat duak ka chim ta la ma hi ka an thla tampi um la na hrut ti cu ha kan le minung nih cun ka fim tiah kan ruah dih a hrut mi zong nih ka fim tiah a ruah a fim pah chinchin mi cu fim tuk a ruah fim bak mi vawlei cawnnak he nuhrinnak a fim nih cun ah keimah hlei hlei homi um ti ti bak ruah si ko nan Bible nih hin ṭha tuk in Jesuh nih hin tahchunnak a lakmi hi a ṭha kho tuk ti. Pathian a thei lomi hna cu Pathian sin a hram a bunh lo i Pathian nawlbia chung a nung lomi hna cu mihrut thesi cung i inn a sami bantuk nan si ko ti khi si. Sihmanhsehlaw zeihmanh sinak zong naih lem lo, position zong in, rumnak zong in, education zong naih lo zongah, Khrihfabu zong ti ko selaw, khinhmi rian a cotu si lo zongah, Bawipa chung a hram ṭha tein a thlami cu Bawipa hmithmuh cun mifim bak kha nan si tiah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu tuchun ah hin zei khi dah kan si cio ti ka ruah ṭhan ding biapi tuk ka ti. Minung hi ka chim lengmang keimah zong ka va si ve ko. Credit hi kan uar tuk mi thangṭhat hi kan duh tuk. Lenglei hi kan za le ke a hlei in zumtu Khrihfa simi nih cun cu nun cu kan neih ding a si bak lomi kha kan nei. Le mah cucu keimah zong nih ka nei lo ka ti bu ka neih pengmi neih ka duh lo zongah ka neih lengmang mi sinak a si. Lenglei kha biapi tuk kan chiah caah credit a aa dawh, a thiam, a fel, a hlu kho, a pe kho ti kha kan duh viar le cu credit hmuhnak dingnak cha cu biapi deuhmi cu aho hmanh nih minung sinin credit hmuh lo zongah thangṭhat co lo zongah hin Pathian nih thangṭhat pekmi le recognize tuahmi si kha a rak biapi deuh tuk. Le cu bantuk minung cu Jesuh nih mifim tiah a timi hna a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le tu chun ah hin a biapi tukmi cu cu mihrut le mifim tiang va dih sila a poi hnga lo ka ti. Na hrut hei ti i va hruh zongah khan Jesuh thinlung ah a hrut ti ka hei um zongah hmailei ka future kong ka thluachuah kong aa tel lo cun a poi hnga lo tiah ka ruah fawn. Sihmanhsehlaw mihrut bantuk in thesi cung i a hmun lomi vawlei lawng te hram kan bunh cun a pur ding a ti chiami kan simi kha a poi tuk tiah ka ruahmi cu. Mah caah cun tuchun ah hin kan theih cia zungzal mi Bible si ko nain van ruah ṭhan a hau ko tiah ka ruahmi khi a si. Le cucaah cun Pathian nih a kan dawt tuk i khuaruahhar Laimi hi a kan dawt. Thluachuah rel cawk lo a kan pek ti hi keimah zong nih tampi ka chim chim hau lo bak kan hmuhmi a si. Cu a hmun lomi i thesi cung i inn sami mihrut pa bantuk kan si sual si ahcun a hmun bak lo ti cu a fiang ko. Le thingkung khi nan hei hmuh ko le thingkung ṭha ngai le khi Jesuh nih khin thingkung tahchunmi cu theitlai le tlalrel zong khin tahchun. Jesuh tahchunmi si lomi kan mit nih a fiang tuk dingmi tahchunnak ah thingkung cu a ṭha tuk nain a hram kha zeimaw zeimaw nih rak ei ahcun a kung khi a thih hlan dawh a hram rak raw dih le duhsa tein hong car le pur ko. Kan ruahmi nak in rang deuh a pur. Inn kong kan chim si cu a fiang tuk inn kan caw dih cang le. Foundation a ṭhat lo ahcun zeitluk a chung a ṭhat zongah zeitluk kan ṭamh zongah foundation remh ta lo in a cunglei roof hna an kan remh vam hna an kan remh le asinain foundation ṭha lo min cu ai hnin le an remh lo khi cu ei pur ding khi si ko. Nan aa hnin ti theih ah va remh menmi cu hei thlop khawh si. Asinain remh lo ahcun cu inn cu a pur bak ding si. Le cucaah cun Jesuh nih hin si tuk a timi cu kha mihrut bantukin thasi cungah hin khua sa hlah u, hram bunh hlah u, a hmun hna la lo hi hi vawlei thil vialte nan ni le nan caan vialte nan pek dih ṭung. A hmun lo ding lawng te dawh an si cu ti kha a ti. Le cucaah cun cu bantuk i hram a bunhmi cu thetse cung inn sami bantuk nan si caah mihrut nan si ti kha Baibal nih a langhter. Sihmanhsehlaw cu a hmun dingmi lungpi cung a sami hna cu zei bantuk dah an si ti kha Baibal in van zoh hmanh hna usih. Cu a hmun dingmi cu mi zeidah an si ti ahcun Bawipa bia chungah foundation a bunhmi ti ko sih. A bia chungah a nungmi hna nih cun Bawipa kha an auh an sawm peng ahcun hramfek an bunh cang hnu ahcun a pur kho lo. Zeitluk thlichia tilet ṭo a hran zongah cucu a hram a feh cang caah lungpi cung i sak cangmi si caah khan a pur kho lo. Le cu nun cu zumtu hna nih cun nan neih hrimhrim awk a si ti khi langhter duhmi cu a si. A caan ahcun a si hmasa ding khi kan tuah lo le a si lo dingmi khi kan tuah hmasa cu. Mah khi khi zeitin hme si hnga ka ti Laimi hi Khrihfa kan si ko nain kan Khrihfa sining hi maw a si sasai hnga lo zei hme ka ti caan tampi um. Asilole Bible hi tuanbia sawsawh bantuk kan ruah caan a hong phak ve cang hnga ti ka ruah caan um. Bible khi hei zumh a si ahcun a si hmasa dingmi a hram kha ṭha tein fek tein bunh hmasa ding kan si ko nain a hram a biapi tukmi Pathian bia a nawlbia bunh loin a cung plang ka ti hnga ma kan tuah tikah cun cu nun nih cun himnak a kan pe lo. Zumhnak lei zong a si i kan sining zong a si i zeizong vialte hnangamnak a chuak kho lo ti kha hram a bunh lomi caah cun fiang tein hmuh khawh a si. Salm 119 khi a ṭha ngai te keimah nih cun ka hmuh Bible lakah hin a sau cem the longest chapter Bible a si tiah an ti. Salm khi David lawng nih ṭialmi si lo an ti Bible thiam nih cun. Asinain hika hi cu David ṭialmi a si ko, si dawh a si ko an ti. Le a si ko la ti kha a um tu ning khan van hmuh khawh ngai a si. Le mah chungah hin Pathian nawlbia chung i nunnak ding caah herhmi vialte, Pathian nawlbia zeitluk in dah a biapit tinak vialte, Pathian nawlbia cu kan zulh hrimhrim awk a si timi vialte kha tampi a ṭial, a sau ngaingai. Le mah cucu ka duh ngaingai i cu chungah cun David nunnak in van zoh u si ti ka duhmi cu Bawipa chung i hrambunhmi lungpi cung inn sami hna caah zeitluk in dah a va sunlawi via le a va ṭhat ve ti kha a bia in zoh hmanh hna u sih. A dingmi na biakhiahnak ruangah nikhat ah vui sarih lengmang kan lawmh. Na phunglam a duhmi cu him tein khua an sa i tlukter khotu hna zeihmanh a um lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian bia chung i ṭha tein felfai tein a ummi hna caah hin zeihmanh tlukter khotu thil an um lo. Ṭha te hrambunh cang ahcun a duh le thlichia zawtnak nganpi zong va chuak ko seh. A duh le ṭo sungh zatlaknak nganpi zong va chuak ko seh. A fak tukmi thihnak le ngaihchiatnak hmanh nih kan phan selaw zeihmanh nih khan cu bia a nawlbia chung a nungmi hna cu a dawt a dawt kho hna lo. Mah cucu a biapi tuk tiah ka ruat. 72 a khin van thawn rih usila pakhat pahnih ah khin dantatnak ka inmi cu ka caah a ṭha, zeicahtiah na nawlbia kha a ka hngalhter ṭhan. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Na ka pekmi nawlbia cu ka caah vawlei cung tangka vialte nak dah ṭha deuh. Ka uar tuk ah, ka uar tuk ah. Amak taktak khi si. Bawipa bia chung i a nung ve cangmi hna ca cun aw vawlei cung tangka vialte cu chim awk khi um lo eh, chim thiam ding zong khi si lo. Zeitluk in dah a rak sunlawi ve. Pathian bia he a nungmi hna caah Khrih dawtnak he nun kha a sunlawi ve ti kha fiang kan David nih a langhter. A ti rihmi dantatnak na ka pekmi zong ka caah a ṭha tuk ee. Zeicahtiah na nawlbia kha a ka hngalhter ṭhan. Voi tampi cu harnak kan tong le a cheu cu cu dantatnak nih cun kan nunnak a tei le Pathian sin kir ṭhannak le amah duh ding nun ṭhannak lei penh loin amah he hlatnak ah a kan hruai ṭheo. Sihmanhsehlaw a hram a rak thla ciami cu hram thukpi in a thlami foundation ṭha tein a rak neimi hna cu dantatnak kan cung i na tuah zong a ṭha kho tuk ee. Kan a philh lonak ding caah na nawlbia a thar kan hngalhnak ding caah hin ka duh tuk ṭhiamṭhiam ko ee. Kai lawm tuk ko Bawipa. Vawlei thil ah hin zeihmanh hi na nawlbia hi tahchun ding um lo. Vawlei cung tangka vialte nakin a ṭha deuh. A mak taktak. Zalu 20 sui 28 khin na nawlbia cu sui nakin a ṭha deuh hna. Sui ṭha biknak in ka duh deuh hna. Cucaah na ka cawnpiaknak cu ka zulh i a lam hmaan lo vialte kha ka huat dih hna. Thleidan zia a kan thiamtertu nawlbia a si. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian bia ṭha tein kan rel i kan nunnak rianṭuan ahcun tuah hlah ti hau lo, tuah ti hau lo. Heh tiah cawnpiak khi hau lo mah tein fian a kan petu luatnak a kan petu cu Pathian nawlbia zungzal a si. Le cucaah cun a chiami kan i thim lonak dingah luatnak a kan petu Pathian nawlbia chung khan hram bun ko u ti. David nih cun sui nakin ka duh deuh hna, sui ṭha biknak hmanh in ka duh deuh hna ti le Bible cu a biafang khan chak thluak a ṭhat lo caah khan chim duhmi cu cu tluk in a sunglawi tukmi Khrih dawtnak chung nun cu mi vialte nun a kan fiantertu si ti kha a langhter. Zeitluk in dah na nawlbia cu an thlum, khuaihli nak an thlum deuh. Na nawlbia in fimnak ka hmuh. Cucaah zia ṭhalo vialte kha ka huat hna. A tang deuh ka van duh ngaimi tam ca khan 119 93 ah na nawlbia cu ka daihtlanh bal hna lai lo. Zeicahtiah amah nih cun pei an kan nunter cu. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeidah kan nunnak taktak hi si? Biakam thar chung kan hmuhmi cu ti le rawl lawng nunnak a si lo. Pathian bia in nunnak a si ti kha kan hmuh. Jesuh cawnpiaknak zongah khan ti le rawl lawng nunnak si lo dawkaw ti kha kan hmuh lengmang. Hika zong fiang tuk in Salm caṭialtu nih langhtermi cu na nawlbia cu daihthlen awk a ṭha lo. Ka daihthlen si ahcun pingpalo ka su la hi ti tluk khi si. Zeicahtiah amah nih cun pei a ka nunter cu ka duh tuk hringhran. Pathian nawlbia chungah ṭha tein hram a thlami hna nunnak ah hin vawlei ah ngeih lah ding zeihmanh um lo. A buai lengmang mi pawl kan nun hi ka zoh tikah hin kan hram thlak ning a hmaan deuh lo caah si ko la ti ka ruat. A caan ahcun thetse cung hna kan va sak thulh. Thli hna hei hran lo cun aa dawh ngai ve ko. Ruah hna sur lo ahcun ṭha ngai ve ko nain a caan cun vawlei cungah cun thlichia ti le cu hrang zungzal le hrang zungzal zeitluk i Pathian kan theih zong a hrang la hrang hlah seh na ti zong hrang ṭhimṭhiam la hrang seh ti zong hrang ṭhimṭhiam dingmi chungah a kalmi nih khan kan nunnak ah hin cu nawlbia lo in a nungmi hna cu zeiti paoh hnangamnak an nei kho lo. Sihmanhsehlaw cu nawlbia a daih thlet loin fel tein a nunpimi hna nunnak ah cun nunnak taktak kha a pek hna i damnak le ṭhawnnak zong a pek hna ti kha fiang tein kan hmuh. Phungthluk bia khi Solomon siangpahrang pa nih a ṭial tiah an ti i a ṭial lomi zong um kho rih ṭhiamṭhiam. Hika zawn hi a ngen pariat a hme 17 21 ah khan zeitindah kan hmuh ti ahcun a ka dawmi cu ka dawt hna fet a ka kawlmi nih cun an ka hmuh. Rumnak le upatnak kha ka sin a um. A tlaumi chaw le duhdimnak zong kha a um fawn. Ka theitlai cu sui nakin a ṭha deuh, sui thiang nak hmanh a ṭha deuh. Ka, ka chuahpimi theitlai cu ngun ṭha phun nak a ṭha deuh. Dinnak lam ah khan a ka kalpi i biading ah, a, biading ah khan ka kal. A ka dawmi cu rumnak ka pek hna i an ngunkuang ka khahter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Vawleicung i a fim bikmi amah chan ah a rum bikmi Solomon ai fiang tuk le. Vawlei thil ah hnangamnak um lo zia, lunglawmhnak um lo zia, Pathian tel lo in tuahmi thil hna nih hin caan saupi nguh lo zia kha fiang tuk an hmuh caah van langhter ve i mah ka zawn zong ah hin fiang tein Baibal kan hmuhmi cu a ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi nih cun ka hmu. Pathian nawlbia hi nunpi taktak a duhmi nih cun an rak i nunpi khawh ko ti kha fiang tuk Baibal nih a langhter. Sihmanhsehlaw kai nunpi sual si ahcun ṭhatlonak tuah kha a ka thlauh ca la ti i siang pah siang lo pah i kan um chung paoh cun zeiti kan nunpi khawh lo. Ngakchia te pakhat kha pianthar kha a ṭih ti si. Zeicaah ti ahcun pianthar hnu ahcun ṭhit dingmi tam tuk caah khan pianthar lo um ṭha deuh ko a ti ti si. Ka hei ruah hin aw mi ngakchia ca lawng sang ha mi ma ti ka ruat. Dihlak i a nawlbia chung nun ahcun a chia le ṭha vialte kan nunnak a thleidan khawhnak a van kan pek tikah cun mi vialte ngaihthiam ding te hna, hnahchuahnak neih lo ding te hna, phorhlawtnak neih lo ding te hna, hakkauhnak te hna neih lo ding vialte hna, kha vialte hna amah thangṭhat le pek le chet le kha vialte rum lo van tuah ding cu ngakchia lawng nih an ṭih hnga ma ti ka ruat. Upa zong nih pei ṭih rak fawi tuk hi ti ka ruat. Le cucaah cu a nawlbia chungin kan luat khawh taktak nak ding kha a rak biapi tuk. Cucaah cun Khrihfa cu na lum ahcun lum le law, na kih cun kik le law. Lum hret lo, kik hret lo, sa hret lo si ahcun Bawipa nih an chak la timi kha rak si. A caan ahcun pianthar taktak ka ti hnga ma, hrin ṭhan taktak he kan ṭih rua tiah zumtu nun hi a langhnak tampi a um. Sihmanhsehlaw fiang tein Baibal nih chimmi cu cu Pathian nawlbia chung hram a bunhmi hna nih cun thil ṭhalo vialte kha a huatter hna. Cu sualnak chungin a luatter hna tikah cun zungzal nunnak himmi kha an hmu ti kha fiang tein langhter. Thil ṭhalo ka ti hnga ma? Thetse cung i inn a sami hrambunhmi hna nunnak kong hi a sau pah cang caah khan sermon dang kan chim a ṭha ti men la tiah ka ruah. Tunai ka chim cang bantuk na hrut ti cu ahohmanh nih kan duh lo nain a hrutmi si kan fawi te tu chun i thawngṭha a hrawmmi vialte. Na hrut ti kha kan duh lo nain kan duh na lo tein kan hruh tikah Cu nawlbia chung i kan luat ṭhannak ding a rak biapi tukmi cu Pathian nih Jesuh nih a kan cawnpiak pengmi thim ding i pelh hlah u a timi hi a si tiah ka ruat. Thim ding ai pelhmi vialte hna cu vawlei cung kan nun chung ca zongah buai zungzal, lungretheih zungzal. Sihmanhsehlaw thim ding aa thim thiammi hna nih cun vawlei cung an nun chung ca zongah harnak an ton bu zongah hnangam te um thiam, lunglawm te um thiam. A donghnak bik ah Jesuh nih a kan khamh hnawhchan a vancung phaknak ding si caah khan thim thiam biapi tuk ti kha van chim ka duhmi si. Thim a thiam lomi hna Biakam Hlun chungah kan hmuh len nain caan a sau sual lai caah khan Lot te innchungkhar hna kha zoh hmanh hna usih. Pathian nawlbia ngai loin Pathian duh lo ning an nun caah zeitluk in dah an chungkhar ah buainak le rawhralnak um ti cu kanmah tein kan theih ko lai. A tawinak tein a nupi citi tung citi tung ai cang. A fale pahnih nih an pa kha he zu an din le an ipi le fa an nei le pa le fa an itti a u he an itti nau he an itti an rawh ning kha khuaruahhar bak an rawh. Le cu Lot le a u deuh nih neihmi Moab miphun a nau deuh he neihmi miphun pakhat cutluk cun mituai tamtu an rak sinak kha chan vialte tiang ang. Sihmanhsehlaw thim ai thiammi hna David te hna nun ah cun David sinak hrinsor kan sinak tiang kha tuchun ah A zungzal in a zungzal a pennak cu a hmun. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cucu i thim thiam a biapi tuk hringhran. Zem chung zeitindah kan van hmuh ti ahcun tunai ka chim cang bantukin cunglei fimnak ti a tlangpi ti donghnak a chim ka duhmi cu ka fim ngai tiah vawlei fimnak an ai ruatmi hna nan um sual si ahcun hihi theihter kan duh hna. Vawlei fimnak nih a chuahtermi pawl cu hihi an si ti. Hakkauhnak te hna, mi huatnak te hna, midang ca ṭhatlonak tuah te hna hi a si le kha bantuk nun nan neih chung cu ka fimnak hi cunglei fimnak a si lo ti kha hngal ko u. Sihmanhsehlaw cunglei fimnak nih a chuahtermi hna cu zeidah an si ti ahcun mi zaangfahnak ngeih te hna, thil ṭha tuah te hna le toidor nun te hna hi a chuahtermi an si. Tunai ka chim cang bantukin kanmah tein kan fim ngai tiah kan ruat ko nain kan hak hna hei ko ngai rih. Mi cung zong dawtnak tuah khawh lo, Pathian ca zong ṭhatnak tuah duhnak lungthin zong neih lo, tuah fawn lo i um kha cu ti khuachia fimnak tu si ti. Cu bantuk fimnak cu vancung in a rami si lo. Cu bantuk fimnak cu hi vawlei cung fimnak a si i thlarau aa tel lomi fimnak, khuachia fimnak a si. Ni hna chuahnak le mah zawn ruahnak umnak paoh ah remlonak le ṭhatlonak um zungzal. Sihmanhsehlaw cunglei fimnak a rami fimnak cu a hmasa bik ah a thiang i dai tein le nem tein um i mi cungah a ṭha. Midang zaangfahnak khan a khat i thil ṭha kha tampi a tlai. Thleidannak zeihmanh a um lo i ziar zong ngei lo. Minung fimnak i fim Pathian theih lo ahcun mi cu chim hlah, nu le va hmanh i celh sabak. Fale zong nih celh a si lo. Nu le pa dirhmun kan chim si cun kan fale zong khi si ve ko lai. Ca le thiam ai cawnnak vialte a deng tiang cawn. Pathian theih lo cu na nu le pa hrim a kan nek tuk le a har khawh lai ding. Fale ca zongah cunglei fimnak neih lo cun fale zong uk thlorh uk, hrem thlorh i hrem. Zeitluk in dah har ve la. Tuan ti hawi ca zongah, hawi le kom ca zongah, hawi kom thabik he chung te hna chuah ziar pek. A ka dawt ngai rua ti he hna chuah. Kan um ti lio cu a tha tuk rua ti he mi kong he mi theih i kong ceih. A har tuk, a har tuk. Sihmanhsehlaw nawlbia chung i a nungmi hna cunglei fimnak a neimi hna nun ah cun mi cungah zaangfahnak te hna an nei, toidornak te hna an nei, thil ṭha tuah duhnak lungthin hna an nei le cu hna theitlai paohpaoh cu thei ṭha a si. A mak tuk. Nuhrinnak in kan hei hruh pah ko zong hin aw Bawipa nih a kan pekmi a nawlbia chung kan nun ahcun midang he pehtlaih khawh a si. Relationship a biapi tuk hringhran, biapi tuk hringhran. A hlei in family neimi kan ca le bang ahcun nu le va ṭha te pehtlaih khawh lo. Tlawmte van kal tak rih fale he pehtlaih khawh lo a fah khawh ning cu fa neimi nih nan theih ko la. Le cucaah cun chunglei fimnak Pathian pekmi cunglei fimnak lo in na dawt tukmi na pasal hmanh kha na ṭhihruai kho bak lo. Nangmah nih cun ka uk khawh tiah na ruahmi na nupi hmanh kha na ṭhihruai kho lo. Kan fale zong caan cun kan uk hna, kan duh paoh in kan ti hna la tiah kan ruah nain chunglei fimnak, cunglei fimnak, Pathian pekmi a nawlbia in a rami fimnak kan neih lo cun a zei kan thawn kho bak hna lo khi. A caan cun minung thinlung hi ziah hme mi hi kan duhmi te hei nun hi a fawi tuk mana an dun an duh hnga lo ka ti chaw. A fawi tuk a lomi a hme tukmi khi na thial piak kho bak hna lo na fa thinlung zong na pasal na nupi thial khawh sisal a ṭha tuk la ai. Keimah zong hi mi tampi nih nan ka thial ve hnga, keimah zong nih kan thial ve hna hnga. One in two a thialmi kan um la, two in five thialmi kan um la. Minung nih kan thial kho bak lo. Khat lei kam ka ruah cun a poi tuk ka ti na a ṭha pah a thulh ka ti. Thleidannak na in kan na thial ahcun tlamtling lo chinchin zong khi cawhbur in kan um kho men nain Bawipa cu a ṭia tuk a ding tuk le ningcang tein thial ah kan timh. Ningcang tein a nawlbia chung ummi hna cu a ṭhial thliahmah hna, a ṭhial thliahmah hna. Thawnpiak khawh lomi lung le thin a ngen tukmi zong kha a thawnpiak thluahmah hna. Cucaah cun Baibal zeitin kan hmuh? Faro siangpahrang Thinlung a hak tukmi lung bantuk a hakmi lawchan bantuk a nemtertu cu kan Pathian a si ti kha kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hiti ruah cun mu a mak tuk ka timi cu minung thinlung hi ngakchia ti kum nga bak khi na duh paoh in a thinlung na duh kho bak lo. Hiti ruah cun hrincia fa si a a ngakchia tuk la theihmi knowledge le na knowledge Bible a theihmi le na theihmi kha compare la zeihmanh chim khawh lo ding ti khawh lo ding a um bak lomi a si ko nain zeicaah na ṭhial khawh lo ka ṭhial khawh lo kanmah nih kan sermi a si lo caah a si. Pathian sermi thil le lung kha a ser ṭhan khotu a thar chuah khotu Pathian si caah Pathian lawng nih tuah khawhmi a si. La cu caah cun cu nun neih khawhnak ding ah cun Bawipa fimnak cunglei fimnak rak biapi tuk. Va le hi ṭha te a pehtlai khomi nupi le ṭha te a pehtlai khomi fale he nu le pa he ṭuanṭi hawi he ṭha te aa pehtlai khomi kan duhmi aa hal khomi aa pe khomi sinak ding ah cun chunglei in a rami Pathian nawlbia chung in cunglei in pekmi fimnak in fim ahcun nuhrinnak khin aw kan hei hruh pah zongah hawi kan tluk lo zong a poi lem la lo hi a poi lem la lo. Bible ning cu a poi lo. Le cu cun ka chim tawnmi cu Bible thiam nih an timi cu nuhrinnak in miṭha le miṭha an um i nuhrinnak in a ṭhat lem lo zongah Pathian dawtnak in a ṭhami an um. New man and nice man ti usih. Mithar le mithar le miṭha in minung hi kan um. Nuhrinnak in a cheu cu kan ṭha tuk nain kan thar lo bak ahcun a caan chuah cun thil a chuak lengmang ko, chuak lengmang ko. Nu le va karlak zongah khin kan van i daw ngai kan ti nain new man a si lomi cu a caan van cu phak van ti duh ruah lo piin ṭeihpuai chuah fawi te. Rianṭuanṭinak zong a pumpe ngai, a fel ngai, a toidor ngai kan van ti nain Jesuh Khrih nih thlenmi rak si ve lo ahcun, mithar si ve lo ahcun kum khat ah vui hnih chuah chel, vui thum chuah chel, chuak lengmang ko. Nain nuhrinnak ah miṭha kan si lo zongah Khrih nih thlenmi mithar kan si ahcun kan fim lo zongah, kan ṭhat lo zongah cu pekmi fimnak, ṭhatnak, mithar sinak nih cun mi vialte a kan remter tikah cun kan theitlai ṭha, kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cu caah cun Jesuh nih a sia tuk le i palh hrimhrim la u ci, i palh la u ci ti. Cucaah cun Jeim nih nolhmi cu hi kong hin i palh sual hrimhrim, i palh sual hrimhrim hlah u. Nan lakah ka fim tiah aa ruatmi hna nan um ahcun ka chim duhmi cu hi vawlei cung fimnak in ka fim tiah aa ruatmi nan um ahcun ka ti duhnak a si. Mifim ngaingai a si khawh nakhnga mihrut ah cang ta seh. Khuaruahhar si ti u. Caan ahcun Baibal rel tukmi hna, thlacam tukmi hna, Pathian biakinn atu le tu a kalmi, rawl ulhmi ka ti hnga ma? Khakha mihrut tiah kan ruah hna caan um nain Khrih fimnak taktak neihnak ding ahcun mifim ngaingai mi si khawhnak ding ahcun mihrut ah cang ta seh. Zeicahtiah hi vawlei fimnak in ruahmi cu Pathian hmai cun pakpalawng a si. Cathiang nih Pathian nih mifim hna cu an zernak lila ah khan a foihter hna tiah a ti bang khan a si taktak. Cathiang nih cun Bawipa nih mifim hna mifim mi hna ruahnak cu pakpalawng a si ti kha a hngalh. Cucaah cun ahohmanh nih minung tuah khawhmi thil ah khan kan i phorhlawt awk a si lo. Dawtmi nulepa unau hna, a donghnak bik ah vawleicung caan tawite kan nun chungah hin thim i palh hlah usih. Thim caan Bawipa nih pekmi fanu fapa lawng te kan si. Bawipa nih a kan dawt tuk i a cheu cu thluachuah rel cawk lo a kan pek i Bawipa chungah hram kan bunh lo zongah a pur ngaingai in a kan chia lo. A kal um kho, a ding ei kho, a ṭuan khawl, a ṭuan hawl kho in thluachuah za tampi a kan pek. Kan pur hlan cio ah hin kan innsaknak a hram aa palh sual si cun thleng hna usih. Lungpi cung i a bunh cangmi hna nih feh chin lengmang nak ding le thei ṭha tampi chuah lengmang nak ding ah khan nawlbia thar nung hna usih law thasi cung inn a sami mihrut pa bantuk kan si sual si ahcun cu inn cun lungpi cung inn sak kha i thim ve hna usih ti kha tuchun ah sawm kan duhmi hna a si. Johan kuat khat ngan pahnih hmele nga nawlbia thar chungah zeitin dah kan hmu tiah cun Vawlei siseh, a chung thilri si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chung um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi te hna, mi nih phorhlawtnak an hmuhmi thil te hna hi Pathian sin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawng te an si dih. Vawlei le a chung i ummi thil minung hna nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih kan dihlak caah a herh ti ning in thluachuah kan pekpiak ko seh.